Salam alaikum, bonsoir, good evening. Je m'excuse pour le problème technique. Comme je vous ai dit, on est actuellement chez la famille de Maryam, Allah yarhamha, Dar al-Jannah. C'est vraiment difficile, tout le monde est sous le choc, on est terriblement triste. Donc actuellement, je suis avec sa grande sœur. Et elle aimerait vraiment exprimer sa gratitude pour toute la communauté et pour la société québécoise. Tfadli habibti. Salam alaikum, bonjour tout le monde. Je voulais juste remercier toute la communauté québécoise et algérienne, maghrébine. Je voulais remercier tout le monde. Franchement, je ne savais pas qu'on est soudés à ce point. Je ne savais pas. Franchement, c'est notre première malheureuse expérience, et c'est au Canada. Et franchement, c'est vrai que vous savez que je suis choquée, on est tous choqués. Je sais que vous êtes choqués, vous aussi comme nous. Mais franchement, vous me soulagez. Vous me soulagez. Je sais que vous êtes avec moi. Les appels, il y a ceux qui ont pu assister. Il y a ceux qui m'appellent tout le temps, ceux qui m'envoient je sais pas, c'est incroyable, je le sais. Incroyable. Franchement, je le sais. Je trouve pas des mots, surtout à vous remercier. C'est un devoir, Habibti, c'est un devoir. Peut-être c'est un devoir, mais franchement, je n'ai jamais su, et je n'ai jamais pensé ainsi. Je n'ai jamais pensé que notre communauté est aussi soudée. Oui. Comme je vous ai déjà dit. Oui, يعطيك الصحة Franchement, حبيبتي. يعطيكم الصحة بزاف. Jamais ننسى ما على باليش واش. jamais خيركم فوالا. جزاكم الله خيرا في كلش. C'est un devoir, maman, c'est un كلش devoir. وحبيت برك تزيدوا تدعوا لنا برك بالصبر باسكو سي فريمون ديفيسيل باش نصبروا سي فريمون ديفيسيل. Elle est jeune, Mskina, elle avait que 15 ans, elle n'a pas encore entamé ses 16 ans. Elle avait d'espoir. Oui. Elle avait d'espoir. Au début, quand elle est venue ici, elle a vu Canada, toute belle. Bien sûr, toute belle. Et elle aime la beauté. Elle a l'espoir, elle a tout. J'ai aimé ce que tu as dit parce que je t'ai demandé pour les collègues de fond que il y a des personnes qui l'ont fait. Est-ce que tu aimerais dire un mot pour ces personnes-là? Et qu'est-ce que vous allez faire avec cet argent-là, Habibti? Justement, je voulais remercier tous ces gens-là, même ceux qui n'ont pas donné. على بالي بلي اللي عنده même $1 الله يجازيه بالخير. آمين يا ربي. En plus واش حبيت نقول لكم، عيطت لبابا قلت له يا بابا نبعث لك دراهم ما تخافش، دير لها عرس في البلاد، دير لها عرس ما تخافش كامل. توت لا كوميونيتي عاونونا مدوا لنا دراهم نبعث لهم لك يا بابا ودير لها عرس. وهو يبكي مسكين وقال لي صافيه ما تخميش هكذا، بصح بكى قال لي يعطيكم الصحه. Oui, parce que هي عروسة راحت voilà. On a aimé de fêter ça, on a aimé de fêter peut-être son mariage, sa fête. Malheureusement, ربي يعطيكم الصبر حبيبتي. c'est son décès. C'est ça. On est en train de fêter. Ouais, c'est ça. On trouve pas de mots. C'est tout simplement, on trouve pas de mots. Et يعطيكم الصحة مليح ربي يجازيك انت ثاني. يسمع سنمرت قرنت فرانشمون وساعي غير لي موا باش كندير صحتي. Un grand merci pour tout le monde. Qu'est-ce que tu dirais pour comment elle était, Maryam? Maryam, elle était une jeune fille, une brave fille, une fille intelligente, une très belle fille. Elle aime la vie, elle aime vivre. Elle avait des souhaits, Des espoirs. Elle me dit à chaque fois quand je termine mes études, je voulais être médecin, peut-être médecin. Je veux être médecin, mais pour le moment, je pense peut-être un enseignant. Pourquoi?
pour travailler tôt, pour aider mon père. Oh là là. C'était son souhait, pour aider mon père. Franchement, La ilaha illallah. ils ont brisé ce souhait. Ils ont brisé sa vie. Qu'est-ce que tu dirais, parce qu'on ne trouve pas que c'est normal, les armes qui circulent comme ça dans les rues. Je sais pas, je demande à la sécurité québécoise de se mêler, d'empêcher Parce que tu sais, c'est pas la première fois qu'on perd des jeunes comme ça, hein. C'est des balles perdues. C'est des jeunes. Voilà. C'est des jeunes, c'est malheureux. Franchement, c'est malheureux. Il y a longtemps qu'on a dit, on tire l'alarme, on tire l'alarme, on tire l'alarme. Il faut faire quelque chose pour protéger nos enfants. Le temps est venu. Je pense, jusqu'à quand? Jusqu'à quand? Jusqu'à quand? Jusqu'à quand? Exactement. C'est pas la première fois. Jusqu'à quand? Il faut vraiment que les autorités... Elle est victime de ces armes. C'est ça. C'est pas... Vous imaginez, une fille de 15 ans, une balle est rentrée dans son œil. C'est grave. C'est ça, c'est ça. Que... Ça veut dire, tu sais, ça veut dire en marchant dans la rue, voilà. Un de nos enfants peut avoir un accident. Oui, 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 oui. N'importe quelle personne entre nous. Elle est allée à la boulangerie Castel. Ouais. Imagine pourquoi. C'est pour acheter des gâteaux à sa soeur, à ma soeur. Parce qu'elle a laissé elle sortir, la pauvre. Oh là là. Elle voulait la remercier. Elle voulait acheter des gâteaux. C'est tout. Elle voulait acheter une boîte de gâteaux. Ouais. Elle a payé. Elle a payé. Elle a payé. Ouais. De toute façon, merci beaucoup à vous. Merci. On va demander à tout le monde de faire beaucoup de doigts, beaucoup de doigts, beaucoup de doigts, beaucoup de doigts. C'est ça. اللهم آمين اللهم آمين الله يسلمك. Donc faites beaucoup de doigts s'il vous plaît et la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ouais. On subit le coronavirus, c'est un virus terrible et mortel. Alors, est-ce que l'être humain pourrait se démarquer du négatif pour qu'on puisse vivre ensemble? Encore une fois, qu'elle repose en paix Myriam, et que nos jeunes ici à Montréal soient jaloux d'acquérir le pouvoir, le savoir et de vivre ensemble d'une façon intelligente. Merci beaucoup. Merci Jamila. Avant de finir notre rencontre aujourd'hui, j'aimerais bien la finir avec un poème. Je m'appelle Akido. Je vais présenter mes sincères condoléances à la famille, à toute personne touchée par ce drame. Avant tout, bien sûr, il est ma compatriote, mais aussi de ma dynastie et de mon sang. Alors, comme il a dit Jamila, c'est vrai qu'il y a ce qu'on appelle une prémonition, il y a des avertisseurs à l'avance qui indiquent que la personne vraiment va mourir ou quelque chose comme ça. Donc, c'est pas le même pour moi. Donc, hier soir, moi, j'ai préparé une élégie pour Myriam, que je ne connais pas, mais j'ai ramassé un peu toutes les informations sur Internet. J'ai commencé cette élégie hier soir, mais je ne l'ai pas terminée. Puis à 3 h du matin, quand même, je me suis réveillé pour le terminer. Donc là, je veux dire, la poésie est quand même, c'est un baume pour le cœur. C'est des mots qui pensent les mots aussi. On peut guérir avec ça.
Donc, j'ai dit, une mauvaise nouvelle a secoué la ville de Montréal, comme un bruit de tonnerre dans le ciel, inattendu, difficile à croire, un événement inhabituel. Notre petite sœur Myriam, une vraie perle, il nous a quittés illico presto partir au ciel. Par malchance, il a traversé une mauvaise ruelle où il se trouve au mauvais moment en son temps glacial et au mauvais endroit touché par un projectile mortel. Tombé comme une fleur mortelle gisant au sol, sous les balles réelles du criminel, la neige a épongé son sang, coule les vénères. La famille déchirée, larmes aux yeux, regardant le ciel, un geste naturel comme le rituel et le traditionnel, traumatisé sous les regards impuissants et fraternels. Très jeune à fleur d'âge comme une chandelle, elle s'éteint, laissée de fumée noire et un vide réel. Venue à la ville de Montréal pour bitumer les fleurs comme une abeille, sa bouche ne sécrète que du pur miel. Elle a laissé tomber à terre matérielle ses gâteaux sucrés de cannelle. J'ai vu sa photo belle aux yeux de gazelle. Elle ressemble à une hirondelle de printemps dont le ciel chante les strudels. Ses cheveux noirs cobaudes, huileux et naturels, lui donnent du charme d'une telle beauté kabyle exceptionnelle. Myriam, elle n'est pas morte par la vieillesse ou par une maladie incurable, mais victime des balles des hordes d'intellectuels, loin d'être des brillants intellectuels. Notre communauté, toute confondue à Montréal, est dans la grande tristesse très émue de la nouvelle, bouleversée, consternée par sa mort cruelle, sa famille dans le chagrin de la profonde douleur. Effondrée, sombrée dans la tristesse des malfaiteurs, que Dieu leur donne courage et patience à ce drame dévastateur. Myriam, notre petite fleur de bonheur, a changé de pays pour un avenir meilleur, mais hélas, le dimanche, victime d'une erreur, les bagarreurs distribuent les pleurs et les malheurs. C'est un jour marquant à jamais dans les cœurs de la vie jusqu'à la mort, outrant le sauveur. Nous souhaitons tous que les coupables soient vite épinglés. Ceux qui ont brisé les vies et les cœurs étranglés, de les arrêter, juger et jeter en prison au froid congelé. Prions-nous tous le miséricordieux, l'Éternel, qui l'accueillera dans son vaste paradis continuel et sa famille cicatrisera sa blessure et sa douleur émotionnelle. Alors certains, on a commencé par remercier tout le monde, remercier les élus, les citoyens, la communauté algérienne, la communauté, votre communauté qui sont avec nous aujourd'hui. Merci beaucoup. C'était vraiment une liberté de vous écouter aujourd'hui. C'est une avec la famille. Merci tout le monde de la famille qui ont eu le courage de revenir sur le lieu de l'imam à la candidature de la justice, comme on l'a vu, la communauté, la communauté. Mais comme je l'ai promis aussi, on va dire que c'est
أزور فلاون يوعرو مسلاي أشكو أكزام تشبيح مريم ثامارة ذي اسم نتواشولت ذو ذروم إنس أكرسمان إيروميين فرنسيين بونداوي تتجاير تروح ماشا تزوار كان الزوار أشكو أتنظفر ولاش وين تزقل الموت ثمتسانت وين كذا بريد النار يا لاس يا ليون ذا سيس أتمو قولا ويثيري دي روحان جراسنت يستماس صفية ذبهية ذي جازنست سمير بوشول سعيد بن يحيى ذو ونسن ذي قريب نسي قربن يا مريم يا قبايليين إكيبي ثني تزيرين دي روحان وكنا الظلن ثمغليق ثنقارو ثنسن أغتو شبيحث مريم أثامرة بونداوي مريم يسير وقور أتصوت 16 سقواسن وبوضع 16 سقواسن عداون توذرث وقد يتزون الشوال وقد يتزون الهم وقد يتزون تكريت فيولونس يتمتسيا كي يقلعن يتموتا كي كشبحان لكندا بوينارت هات نزبدني ندير يوغاياس وكيما نقرا استعرض المكتوب فرانسيس لو ديستان سا ديستيني ماشا إلا كنت تحسون باللي مريم أما كي تروح ريس تماس إوا كان تسير ثانكاينس تيلاوث رياليتي توحد تصغر تروحد إوا كنيا أتروح لبعيد مشواري سنتو ذات 3 قاضي سناويث سان ريمي غير وسنة كي كارميسان وغتسن مهلا نتسناويث لا ديريكسيون دو ليسي بويدي مجايين البسيكولوج وكنا المسلايين إويذ إن الماذن يقارن يدرس أشكو التقشيش تحملنا طاس ويومينا سمتسانت مريم أثامرة بونداوي مريم تساتي تدر تيمولا إيمولا غير تذرين نتغيوانت مسيسنا عنوان سينا مسيسنا ديون غير العروش يكسب تموت القبايل سقوذم ومزغوي تتوسن مسيسنا يدزقان تما نصدق عنوان سينا نصدق اللي في كان جازن مقارنة مزغوي تموت قبايليت شيخ حداد يون ديكسن نعرف جايث اللي في كان جازن سمثا تلاوين مريم السكين أتروح ونصغير أشك لنا كاين الموت ذا ساون أشكو ليش وني نروح نيبوا داخل ما أنا كاين اللي غير ويذ يوم من بالليل ثلاثة توذر ثكين الموت كاين كنا قاص فرنسيس لو دولار توذر ثني دينا نف لجذوذي سوا سينير الفرنسا وني تسينير واش ولت بونداوي يخمن وكنا داوين سنجاقا كي نار أن يكي مزيغ عادي سفقنن باللي مريم تسيني شدن صزار الجذوذي سيهي ذي تمتسي ذي توذر تكينا كاين الموت لو دولا ومنغ باللي أتتقبلن إمزورا النار لجذوذ النار يقليذ النار ويقاديك موثنا فاكال النار ويقاديك نوغنا ثلاث النار أثنتافذينا أتستراجون نكونيا ضغطان كان نطفر مريم يسير غنزات وسينيغا مريم قيم ذي ثلويث سكون فو ذي ثلويث أدفك الصفار إما ولانيم بابا مذي إمام تجرح تسنسن أتنك متراجونا كين ذا جيمولا
لقوسنا كين تفكين ما تروح غدين اتوالين وسنينيغ اطفاصا ثونيس نكوني سي قبايلي نكن ملا سود سايكي نسعى ذكي سي كاسي ستيلي زغين ساعة تي 5 يقفن اكن ملان اقلا غير ثمام اقلا غير ثمانون وكنت جايا يتواشولتيس يصافيا يباهيا اونديزن يلو الصفر ثنمية نون وسنة كي الفرصة ثونيت تزغم ذاك مريم 9 سنة تيسماثين صافية باهية سين قزنست ودغاثنيت سامي بوشول أك سعيد بن يحيى سامي بوشول الفرصة ثونيت سنة تنمية تطاس إمي تسعد تبغص تقابل ضيق يسلن تيلي زغيوين راديوات إغميسن مشى إلا دعني يمثلنا سعيد بن يحيى ماشي تبغى يسايرها ماشان يتوحوزها طاس وديفاناها يونوث يزغيا يجرح طاس متسنت من مريم هي نيغاس عطا دينيا اكنا تسينم ادينيا مسلاي يوم باول كان سعيد شاديني ساعة مريم ماشي درت ماسي تمطوثي ذي اللي خويا عاد فلاس شو اسمه فلاس كسينات الماسك مانيش طفران شو اسمه مريم جامي زرع تقشيش تمنسات تقشيش تواربات مستحيث ثبها الحاجة تسود مسكت تمسكين تقارد غريد ضد السعيد تقارد ضد السعيد ماوش قادر حاردين ضد السعيد ماوش قيثة تاع دولار ما تبغى ما تخدم لي بريكول تبغى تخدم البريكولاج تساوي اختي شكفو تزرع كان كتولي تتعلم ما تبغى كرا تزال تتطور بها جامي زرع المثليس زي سيافو تلميذ الساحل تلميذ نون زولف الأول سنة ثانية ساقين وسادة نواجه سي مولانا كي نسان مريم بونداوي تقشيش تاقين 15 سكواسن إكتوان غنداكي دي مونريال يعني تيكوال ودن تفارة ذا شادنيني أول هذي لي يكون سما كنا نقارا كنغورنا ثروح كان كن مسكين تاكني دلول ثروح ميداني ونذيا من ذا يجي سيوران ذي دونيس صفري مولانيس يثواشولتيس لا دغايمس ذابس ثنا كان الزان ذي ثمورث إلا قنخمم في اللسان يستمس ذا كذا أنا تذ مساكيث ودو فين تاروك وسانتو ولاش صفراك يعني يوعر الحال إني كان ذا شوك تغاضن تتصدر دي موريال استناد التمدين تنتلويث ليسار لا سيكوريتي زير الموثقين ذي الامكان يمشوا من قيتيلين ذي الامكان وكذا كيك فانو كيفردن نشرع ذا يجي سورين تقشيش تاكي ذا شادني ثورا لا بوليس تخدم الخدمه يس هداف وذيك خدمنا كي ونسرم سياده ساون يون وري تاكوا ذا فراويس هذا فغان شوا طاح هذيك سن الخيق اما تقشيش ثما ذا قشيشه خاطر الكونفينمون هاكي ينغير غير كل اما ذي مزيان اما ذي مغارن اما ذي لماسن ثقشيش مسكين تفقد تكشويه الخيق تهقاتو على ساخا من سنة ثن تروح ساخا من نظام خامي سن قرا نروح كنمان لا خا من لفدا هذا قادينيغ مي كوندوليونس ا سا فامي اي بوكو دو كوراج ا سا فامي داغن ماذا نتاث بي ا سون ام تيرحم ربي وسعيد فلاس صحيت الزول الاول نقرا ذاك الصالون فين كلافال دونك نسلا سلموتان شقيش تيرحم ربي يعفو ربي يجعل ربي البركه كاع الوالدينيس ديفكر بالصبر ان شاء الله تيجعل ربي ان شاء الله هذا العبره يلعب هذيك لندا سورتو جدني دي تسن باش هذا علم لندا سرسني طرسن باسكو ثايا ونعلم على الدنيا ثايد الموت على كل حال شنو هو كل موت ساعة زالاف كي تيدي تاك ربي وشنو هو العبد يزمر يخمل دي زاتونسيون دونك سوغال سيت ان لوسون مي غادي يفكر بي ان شاء الله غادي يفكر بي ان شاء الله الصبر اوكي العقل يستمسك لندايا ماشي الحاجه اللي نسهل تاد الغربه سي بور سا قرا نجمع دايا ما كان دايت مثلا مره سا سي با كيسيون دو نابورت كيل يعني هذه مثلا ما تقول الجزائر ثمانات او كيت لافريك ينسن دايا وكراو ينسن الناس هذه عظم ربي راجل يفكر بالصبر بالعقل
هذه يجعل ربي ان شاء الله هذه الموعظه قراضيه هذه فكر ربي ان شاء الله. ان شاء الله الصبر يستمس ماشي الحاجه اللي نتسهل. سي بور سا كون ايتي لا بور هما الدنيا سوتنيا مورال سي تري امبورطون باسكو سي با فاسيل. ايه كنت نعطيكم الصحه. الميرسي. On va sortir. اسامي مثلا فوالا تفكان مريم مثلا تروح ثورة دونك ذا شو اش غادي يسنم بعد تروح تموت بعد موت سيت كادو دي بابا ودي فانا مازال من ما تروح مازال الكواغ ني با 100% مي سامدي نورمالمون 18 سامدي 18 تنمية صحيح. قلاده كي مازال نتكمل داك واخا ما كاين جنازه دي زكان داك ديال لافال قلاد ملا داك الكران نتغذى نسيكاسيت ولا من الجميله ثم كان ثم نروح مجيد الناصر نزوف لك مجيد هذا شو ذا حلفوينك والله داك كاين ما كاين تفاصيل الجنازه ياك والله رشيد بنادم ديال وليس دا موضين ما تولي ذاك سنه واشولينا يعني كتفن غرفه لا تقشيش تاكي فلاسي فربي قرحه الحال مليح مليح والحزنه مقران ما تشحش نكون على كون كسر قبالك حزان ولا ملي ولاد دين دان نظن طرافير عن الكباك نطاسيك قرح الحال نكون نساد كوم دابور كوم بيرسون كوم ليفاد لا كوميونيتي نساد كوم لي اورغانيزاسيون سقامون قبالين كندا سكمين تمثال تاكي سكواس التنين في كاد المعاونه الى قن يتواشوا التاكي ماشي كان كاتورا الى مازال زندن فد كان كربوسان دعني راي الحون خاطر حوايج المعاونه حوايج السيبور مورال بسيكولوجيك ميم بروبابلمون ماتيريال. تلميذ مجيد نصك شوف ولا نسحس في طاس اللي راح نغالي نشكو سي ليميتي 15 شو هو اللي نصر ازولا رشيد يعني عندنا طاس كسواينا متيكيو تاقشيش صلا فلير دو لاج تروح هكا مسكيتي نوسونت يعني كوان وني ما تيض الغربه يتزيد القرح يتزيد يعني دنا الى كان الذاكر الى ما يديون يتسوت هكا كسوا سامتاكيا الى قاني نكون ديما ولانيس نكون الجيرانيس نكون الضرانيس نكون الى قان ذاكر ماشي كتمورتين لا كتا دارت هكا تذكر اذا كتا دارت نكوني القبائل لا كوميونيتي كابيل دو كندا اي نكوني ان طونك كي كاين ما جاز ان طونك انديفيدو عدد ديال الغالار اون انتربولي دي ليست مورتنا نوحد دونك بور ابورتي دو لا دي واش تاكي تسوسنا كي قصحنا طاس يقول عندنا طاس et on a aussi au nom du Congrès des Kabyles du Canada pour apporter notre soutien واش تاكيا نعاود في كاس نراد نري يسن اتنعيون ندو يسن كسوا تاكيا حاش ما فغنا كا ساعده ثالوف تكفى تمثال تماني لي ريف نسن اني ري ريف نسن nous serons à côté pour leur quête de vérité اتنعيون الى قد يفين الصح لا شو قهران وكذا خدم من سيكاسي وتوخدموا واش تاكي توخدموا واش تاكي تنمير تلميذ نولنا نصر مجيد صحيح سي بون اقلاتو كاين ولا تفكان مريم تروح الفواتور ثورا سينير اي صافيه باهيه شو دا حلفون نكون تكاكين تبدو تجي واقيلا علاش لي موا دنيني علاش مريم سي باج فيرج
تبيبيتي وكذا خصك كتدي تحت كان كيروالني كيتصحضر كان كيتصحضر زعما حاجه ني تصحضر تاكنو قلت انا غير روحي كونوا موثقين بالساعه نتقني غسامحيه هاد غلطت كثيره هذا فقع في الليل هذا صور ربما مازال يمكن يصايطوا في الاسم الماكله الجامه ترفد يتقرك ما يدعم مرت فوسي اما ثرواره يتقر خاتي غنو يتشمع اتفغيني انا تشاز كنت شكول سيده وازكن غوخا سمحه غما يلا سمحه سمحي كيف ان شاء الله خمم الواجب نون يعني ما من تاث معنا ولا يمكن يسقر بزاف انا ريما قلب النيه كي قرات لقيت كست لها مازال مسكين الصباح كان الرفاق إكما وتما هاديك كاع بصبر لا ياكي يوم باول كان وزما باغا يتحرك صغير كيف الناس ما تيروش الناس حقوا في الناس صغير ايوا ونكر بصبر دايا أقلا مازال نتكمل ذاكي الروبورتاج كينا سي ماغنوس بواريي ويفان نحن نتقصد يوتكني تسلمات مريم دي فكايت الصغير مريم دي فكايت اسميم دابور وحكوا داك كيفاش تصنف مريم. Je m'appelle Bouhatmi Sonia, je suis Bouhatmi Sonia, je suis enseignante de français, j'étais Mariam pendant 2 ans. Engadé Sadok. Nasseria, non, Gibgaïfil, Nasseria. Bon, la تقشيش vivante. تحبي تعيش، تحبي تستطيع. Malheureusement, je vais assister à ses funérailles au Canada. Voilà. Ça اسمها ديال البريمير. SUM, ماشي بريمير، كوليج. 2 ans. Première année et deuxième année. D'accord. Voilà. Et tu as mis سميتها جارنان. وزميرة راك ديني غنمشي حس غيمانيو. D'ailleurs, je m'attendais pas à تيلي النفاس. هذه وحده ما كنعلمو غير الفجر شي يعني لي كوليك الا كني واحد من يخدم لي زونسينيون كيف شي يعني دي ميسنجر لا فوتوينس ناني دا سونيا لونسيان لافينم يموت دينا جيتي اباتو 3 جور قيمه كرم زمير غير الفاره اتعدي كاي يمكن اني عندها 3 jours Voilà. J'ai pris contact avec leur famille, ils étaient touchés. Moi-même, j'étais chaque dîner. Je me mets à la place de la maman, qui est loin de ses sœurs. C'est pas facile. Voilà.
La ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. On va laisser la famille se recueillir calmement, sereinement. Allah yatahum sabar, Inch'Allah. Merci à toutes les personnes qui ont fait des douas, qui ont fait des dons aussi, qui ont soutenu la famille. Merci encore une fois. Salam alaikum.